Seo thugah blaiseadh bag de scéalta na seachtaine ar Tuairisc. Deir an freasara go bhfuil praseach ar fad deanta ag an réaltas de chuirsaí pleanála sa gcéaltat, mar gheallar an bhfuil a bhaineann le fáisiú treolíntaí nua. Duine as gach chuigear dalta ard teiste nach nearna an scrúdú géalaige am léana. Seo an dara bliain as a chéile a ró an chéadta an daltaí nar thug faoin scrúdú géalaige os ceann fiche fan chéad. Ar rinne siar curú fáilte ribh aon dalta dhéag ag choiste gobnat an seachtain seo an rang céad bbliana is mó is stair na scoile. Tá abhreithniú deanta ag an Comisiún Téhan ar theorannacha na nGailcheantar, go dté chéalaonn sin don lot vótala, tá analís deanta ag donacha ó héalaithe ar an scéal. Tá fhíseán de bhirt cailíní i canú an ngéalaigh os ceann nótha bliain ó hin a scapú ar líne. As lis ceanúir an bhirt cailíní a tal feicil san níosin a tafaidú in 1920. Bhí a géad le ar scoil chomh maith ag poisttí boga na Gaeltachta an teachtain seo. Tá chaill scéalta ar Tuairisc.